Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон форум Машук-ы фыццаг фӕлтӕр йӕ тӕмӕны ис. Нӕ республикӕйы дзы архайынц 100 адӕймагӕй фылдӕр. Абон сӕм уыди ӕппӕты кадджындӕр уазӕг Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Базонгӕ кодтой форумы архайджытимӕ ӕмӕ сӕ проекттимӕ. Се ппӕтӕй дӕр разыйӕ баззад, фӕлӕ уӕлдай тынгдӕр йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Цӕллагты Зауырбеджы проект «Фыдӕлты мӕсгуытӕ», зӕгъгӕ. Йӕ хъуыдытӕ Уӕрӕсейы президентӕн радзырдта. 2009 азы Цӕллагты бинонтӕ сцалцӕг кодтой сӕ мыггаджы мӕсыг. Ныр дзы фӕнд кӕнынц этномузей саразын. Хъуамӕ байгом уа 17 августы. Ӕрбацӕуджытӕн фадат уыдзӕн рагон дзаумӕттӕ фенынӕн, нӕ фыдӕлты истори ӕмӕ культурӕимӕ базонгӕ уӕвынӕн, хӕдзары исты куыстытӕ сӕхи къухтӕй скӕнынӕн. Цӕллагты Зауырбег бацӕттӕ кодта сӕрмагонд фӕз дӕр. Владимир Путин уый дӕр федта. Ӕрыгон лӕппуйы хъуыдытӕй разыйӕ баззад. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕххӕст кӕнын ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын у. Фыдӕлты уӕзӕгӕн кад кӕнын стыр хӕс у, культурон объекттӕ та ӕнӕмӕнг хъахъхъӕнын хъӕуы, загъта Уӕрӕсейы президент.